Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di tutor dia. Kali ini saya akan sedikit bahas terkait tutorial cara menambah RAM ya, atau upgrade RAM di laptop Lenovo IdeaPad 3 ya. Jadi ini ada laptop IdeaPad 3 ya, bentuknya kayak gini. Ini masih nyala ya, bentuknya kayak gini. Ini pakai seri AMD 3050 kalau nggak salah. Oke, kita off kan dulu ya. Pertama kita matikan dulu laptopnya. Ini karena udah informasinya, jadi harus di upgrade RAM-nya biar lebih kencang. Kalau storage-nya sendiri ini sudah menggunakan SSD NVMe ya, SSD NVMe. Oke, sudah mati ya. Pastikan tombol yang di sini kan ada tombol powernya, kan ada LED powernya ya. Pastikan LED powernya mati dulu biar sudah jelas bahwa laptopnya benar-benar mati. Kemudian ini siapkan ini RAM-nya ya, RAM-nya menggunakan DDR4. Kita buka belakangnya ya, kita lepas dulu baut-bautnya, kumpulkan jadi satu dulu. Jadi siapkan tempat buat baut-bautnya ya, biar kita bercecer. Dan setelah terbuka ternyata tidak bisa ditambah RAM-nya ya. Kalau mau upgrade RAM paling enggaknya ini harus pakai RAM satu keping yang 8 GB. Kalau misalkan mau upgrade 8 GB, kalau misalkan 16 GB ya up yang 16 GB, karena ini hanya satu keping. Ternyata Lenovo IdeaPad 3 ini untuk seri yang AMD 3050 apa 3020E ya, ini tidak ada tambahan slot RAM-nya ya, hanya ada satu slot RAM. Jadi tidak bisa ditambah lagi upgrade-nya ya, hanya bisa upgrade penambahan kapasitas RAM yang lebih tinggi. Nggak ada dual channel ya, hanya ada satu slot, satu channel aja, tidak bisa nambah lagi.
ini otomatis nyala tadi karena memang hampir diblok sedikit. Kondisi Windows 11 memang seperti itu ya. Jadi kesimpulannya, Lenovo dapat 3 ini nggak bisa di upgrade RAM-nya ya. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.